Hoy te voy a hablar de The Legend of Aron Draconis. Es un juego de rol que te llevará a un mundo de fantasía creado por Dragon's Crypto Gaming. En este juego puedes elegir a tu propio héroe entre diferentes clases y personalizarlo a tu gusto, para explorar el reino de Dragon's Haven. Un lugar lleno de aventuras y misterios donde lucharás contra monstruos y recolectarás recursos. También puedes fabricar tu propio equipo, repararlo y venderlo en el mercado. El juego utiliza la tecnología blockchain de Avalanche para que puedas poseer tus personajes y objetos y ganar recompensas a través del juego. Ahora dime, ¿estás listo para vivir la leyenda de Aron Draconis? Si es así, visita su página oficial y únete a su comunidad de Discord.